aac, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en oc. Meih ceix bun yie mbuo maaih baengh orn, maaih qaqv, bun yie mbuo ih ndorm jiez sin daaih maaih qiex tauv yaac maaih ziangh maengc. Laengz zingh haic meih bun yie mbuo maaih singx dinc norm-norm leiz-baaix duqv daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo yietc zungv bieqc daaih, yie mbuo baaux nzung ceng meih Ziouv Tin-Hungh hnangv diuh nzung gorngv nor, cuotv qiex baaux nzung ceng meih, taaih meih, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex ziux goux jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyungc-nyungc gorngv nyei waac, zoux baaux nyei nzung, bun meih nyei sing-jiex cuotv, gorngv waac yaac bun meih waac cuotv, tengx jienv dangv meih bou zunh kuv fienx yaac bun meih nyei waac cuotv hnangv oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex dorh ceix en, ceix fuqv, ceix qaqv, ceix baengh orn bun dauh dauh taux naaiv daaih. Maaih deix maaih sin zaangc mv baengh orn fai hnyouv huaang hnyouv nzauh fai maaih hnyouv, tov Zaangc Diex Ziouv ganh tengx zorqv guangc bun dauh dauh maaih njien-youh nyei hnyouv, maaih hnyouv zipv meih Ziouv Tin-Hungh nyei nzung yaac zipv meih Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, tengx jienv dongh haaix dauh maiv baengh orn, bueix jienv biauv, bueix jienv ndie-sai biauv, mv gunv yiem norm dorngx, tov Zaangc Diex ziux goux ninh mbuo dieh norm leiz-baaix duqv daaih fu-sux meih, tengx jienv mingh dieh norm jiu-baang zoux leiz-baaix fai mingh nziaauc haaix norm dorngx, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo dauh dauh baengh orn nyei, mingh haaix ndau maaih baengh orn nyei, taux nzuonx biauv baengh orn oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv. Yie ganh yaac puix meih Ziouv Tin-Hungh, yietc dauh zuiz-mienh, tov meih mienz yie zuiz, zipv yie zuiz-mienh daux gaux waac taux meih nzunc mienh. Ih zanc yie mbuo koi ziangh hoc hnangv dorh ziec daux gaux yiem Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok, zueiz jiex oc.